Пуласлӑха хамӑрах йӗркелетпӗр. Ҫакӑн ҫинчен ҫитӗнекен ӑрӑва аса илтерес, вӗсене ырӑ йӑласене хӑнӑхтарас тӗллевпе Шупашкарти Дорисс паркра фестиваль ирттерчӗҫ. Интерактивлӑ тӗрӗслевсене палӑртӑнтарса ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнма студентсемпе шкул ачисем пуҫтарӑнчӗҫ. Дорисс парка ҫывӑхри вӗренӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ илекенсем пуҫтарӑннӑ. Ушкӑнсем ҫине пайланса вӗсем тӗрӗслевсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӑслӑрах, хӑюллӑрах, хастартарах пулма вӗренеҫҫӗ. Кашнийӗнех маршрута палӑртакан хут пур. Вӗсем пӗр станцирен тепӗр станцие илсе ҫитереҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Григорий Бондарев хӑйӗн тусӗсемпе вӑйӑ выляса Шупашкар тӑрӑх ҫул ҫӳрет. Кубик пӑрахрӑмӑр та Чебоксар хули ҫинчен ҫӳрерӗмӗр, пӑхрӑмӑр, вӗҫпелтӗмӗр те. Халь кайран автомат ҫине карӑмӑр. Автомат разбирса пӗтертӗмӗр те вӑхӑтпа вӗҫ пӗтертӗмӗр. Ну, мана вещь интереслӗ, потому что эп активист. Эп пурнасшӑн ҫын пек, активист пек. Ҫамрӑксем валли 13 станци йӗркеленӗ. Вӗсен сиенлӗ йӑласене хирӗҫ пулнине палӑртакан чӗнӳсем ҫырмалла, плакат ӳкермелле, автомат пуҫтарса салатмалла, канат тӑрӑх утмалла, ӑс-тӑн тата ҫан-ҫурӑм ҫивӗчлӗхне те кӑтартмалла пулчӗ. Хӑнӑхтарусене пурнӑҫлани паян ӑмӑрту йывӑр иртрӗ пулсан, пурнӑҫра вара фестивальте илнӗ ӑсталӑхпа пӗлӳ яланах кирлӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Ритков.